Kan phak bal lomi ni zong Bawipa nih lam kan hruai i thluachuan ah kan pek i nihin theng te damnak he lam a kan hruai i kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha in um ko seh. Tuzing caan hi sunglawi tuk hringhran Bawipa nih kan umpi, Bawipa nih thlaw kan chuah i Khrihfabu ngaihchiat khuaruahvan sannak le mitthli tlaknak chungin lawmnak he lam a kan hruai i tuzing caan ah amah thangṭhat kho dingin kan nunnak a kan zuah hi Bawipa dawtnak a si ti kha kan hmuh tikah Pathian min ka thangṭhat. Zeidang hlan ah AZPC Khrihfabu nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Khrihfabu hna, member hna kan ngai tuk cang hna. Zumtu vialte kan ngai tuk cang hna. David nih hlan lio kong a ruah i a lung a leng i a ṭah bantukin hlan lio Bawipa nih a kan dawt i hmunkhat te ah biakinn te zong ah kan i hmu hna i kan i tong hna i Bawipa kan thangṭhat ṭi hna i kan ding kan ei ṭi hna i kan tlawn kan len kha ruah tikah ngei lo awk a ṭha hrimhrim lo. Khrihfabu hna kan ngai tuk hna, kan hlam tuk hna ti kha tuzing caan ah vun chim ta ka duh i Zophai Khristobu tu cumon zong buipo ta chen cho chen rem seng ko ka lam hrui ko ka ama than chan ka nui po he ama du na a chang Khristobu member via ti na zo min ti ta ka chavan tu cha hai pakhel pakhe zong ka vang am pi te kha ri ka du bachan chenga anu he chen teng abui potana zo minti thachua chapi koi hai se te kha maso chen ta ri ka du. Culong saloin tuzing caan ah kanmah lawng saloin dawtu tete he vawlei cung cu global khuate pakhat a si cang i an ti bantukin hmunkip ah kakip ah ummi vialte hna zong hmunkhat te ah kan thangṭhat ṭi khawh caah kan i lawm i nan zapi cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Vawlei thawngpang a chia, khuaruahvan in um a si lio caan zongah Bawipa nih caan ṭha a kan pek chungmi te ah nunlamnak kan hmu i tuzing ah amah thangṭhat kho dingin na nunnak ka nunnak a kan zuah rih kha zeitluk in dah a sunlawi ti kha ruat cio tuah hna hmanh u selaw tuzing caan ah hin a thar in Bawipa dawtnak hi kawl ṭhan tuah hna u si ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Vawlei cu zungzal kan nunnak a si lo nain minute pakhat te hmanh, nikhat te hmanh, zarkhat te hmanh kan nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi. Vawlei mi nih uktu hruaitu hna nih cu nunnak cu a sunglawi tuk caah million million billion in kan damnak dingah budget an suai i damnak an kawl i zohkhenhnak an kan kawlpiak. Cucaah cun kan dam rimi hi zeitluk man ngei dah si ti kha a fiang cio hna u selaw, ruat cio hna u selaw, Bawipa thangṭhat ti cio hna u si ti kha tuzing caan ah hawi hlan bik ah sawm kan duhmi hna a si. Asiahcun tuzing Bawipa a kan dawt i May thla ni 24 kan phan ṭhan cang i kum thong le kum 20 amah kan thangṭhatnak dingah a lang in si ko hmanh selaw zeikhom si selaw tlamtling tein caan hman khawh kan i zuam hna lai. Kan caan hman dingmi program kha hawi hlan bik ah vun chim ta ka duh. Caan a tlaitu keimah tluangmang ka si ko lai. Hramthok thla kan campiaktu Mai Rosana a si lai i cu hramthok thlacam in thangṭhatnak kan dihlak lungthin dihlak in kan hrawm hna lai i Khrihfa labu 192 kha kan hrawm te hna lai. Cu duh in cun thawngthannak le a herhmi zong chimnak kan ngei te lai. Cu a dih tikah hika hin. Salai Stanley Van Dawt Bik nih Pathian thangṭhatnak a kan ngeipiak te lai. Cu thangṭhatnak a dih in kan chaw caah siseh, Khrihfabu le khualaram caah thlacam a si lai i keimah ka si ṭhan te lai. Cu dih tikah tuzing ah thawngṭha kan chimtu ding hi hika kan pa Reverend Kham Cung a si te lai i a cung zong ah kan lawm i tuzing ah amah nih thawngṭha a kan chim te lai. Cu a dih tikah kan zapi thluachuah thangṭhatnak hla kan hrawm lai i hika Reverend Tluang Mang chat pastor thluachuah peknak in kan caan kha kan khar te lai ti kha sawm kan duh hna. Siahcun tuzing caan ah kan pum a kan hruaitu dingmi Pathian bia kan rel ta hna lai. Tuzing caan ah kan pumnak a kan hruaitu ding Pathian bia rel ka duhmi cu lamkaltu a ngan 16 a hme 25 kha rel ka duh. Zanṭim hrawng ah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna. Ka nawl ṭhan lai. Zanṭim hrawng ah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna. Bawipa nih Pathian kan dihlak caah thar in chuanak pe ko seh. Tuzing caan ah kan zapi tein thangṭhat dingin sawm kan duhmi hna cu thangṭhatnak kan timi hi hmunhma sawhpiak theng a um lo. Zumtu kan phaknak paoh le zumtu kan umnak paoh ah Pathian sin thlacam le Pathian thangṭhatnak hi ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cucaah cun zumtu hna nih tulio caan ah biakinn hman phan kho hna hlam hmanh u selaw kan umnak inn kip cio ah kan phaknak hmun kip cio in amah thangṭhat hi kan rian a si ti kha Paul le Silas zong thong an tla ko nain thonginn chungah Pathian thangṭhat le a sin thlacam kha an bau hrimhrim lo. Amah le a caan te ah an tuah ve ko ti kha hika ah a kan hmuhsakmi a si. Cucaah cun zumtu hna kan rian cu a thangṭhattu si kha a si. Zumlotu hna rian cu thangṭhatmi ngeih kha a si. Cucaah cun tuzing caan ah kan dihlak in khoika kan umnak hmun paoh in zumtu vialte hna sawm kan duhmi hna cu zumtu dirhmun ah dir u sih ti kha a si. Zumlotu cu a ngaitu an si. Zumtu cu a thangṭhattu kha an si. A sin thlacamtu kha. Cucaah cun tuzing caan ah hin a ngaitu lawng si loin zumtu dirhmun ah dir u selaw kanmah le hmun cio tein Pathian kha thangṭhat u selaw amah sinah thla cam hna u sih ti kha hika hmun ah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun Pathian cu hmunhma cungah si loin kan lungthin cungah amah a thangṭhattu hna sinah a ummi a si caah zumtu u le nau vialte Khrihfabu vialte kan hmun cio tein kan thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat hna u selaw Pathian sinah thla cam hna u sih. Paul le Silas zong nih an lungthin dihlak in Pathian an thangṭhat i a sin thla an cam tikah cun a theipar an zun ko ti kha kan hmu bantukin tuzing thinlung dihlak thlarau dihlak in mah umhmun cio in Bawipa a thangṭhatmi hna kan lawng kan si hrimhrim lai lo. Bawipa nih kan luatnak ding le kan damnak ding ca thlaw a kan chuahpiak ko lai ti zum buin amah thangṭhat hna u si ti kha sawm kan duh hna. Tucu hramthok thlacam le thangṭhatnak in kan caan kha kan pe hna lai. Thlacam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak he khatmi kan biakmi kan Pathian, ka Pa na min kan in thangṭhat. Nang nih na kan dawt na kan zaangfah i ka Pa zarhkhat chung kan tuan kan lennak ah rian kan ṭuannak le siang kan kainak cio ah na kan umpi. Tuzingka na tlang thiang zongah ka Pathian kanmah kan um hmun cio ah na tlang thiang ah ser in nangmah thangṭhatnak caan ṭha ka Pa thawk ṭhan ding in lam na kan hruai na kan kalpi caah ka Pa na min kan in thangṭhat na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pathian atu zingka nangmah thangṭhatnak caan kan hman dingmi ah hin nangmah na thiang thlarau kan in sawm ṭhan. Ka Pa nangmah sinah kan in pek dingmi thangṭhatnak hi la hmanh sihmanhsehlaw ka Pa nangmah nih na kan kalpi lo ahcun ka Pathian sullam a ngei lo caah na thiang thlarau kan in sawm i nangmah nih na thiang thlarau in fim rak. kan chim law na sinah a phanmi nangmah nih na duhmi thangṭhatnak kan in pek khawhnak ding caah nangmah nih fim kan chim kan kalpi ko tiah na sin thla kan cam. Kan pum a hramthawk a lai a dongh tiangah ka Pa Satan mi ṭhalo pa a rianṭuannak in ka Pa rak kan khamh law ka Pathian kan in thangṭhatnak hi na sinah a phanmi a si khawhnak ding caah thlaw kan chuah piak law ka Pa kan cohlan piak ko tiah kan nunnak kan caan vialte a thiangmi na kut ah kan in chanh. Cu bia vialte cu a kan khamhtu Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Pathian thangṭhatnak dingah dir khomi kan dir hna lai. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia a thiang bik aupi cio u. Raldonak le ngaihchiatnak rili bang lian ko hmanhseh Jesuh thawngin hodah a kan tei hnga? Fek tein dir usih, teinak tiang kal chin lengmang usih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Jesuh Khrih bochan in rulhreu ral do usih, nan ngun nam her u law hmai a kal u. Bawi Jesuh nih nan hmai ah ka dir zungzal lai a ti, a biakam bantukin kan tei cio lai. Fek tein dir usih, teinak tiang kal chin lengmang usih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Vawlei ngaihchiatnak le sifah kan lon tikah vancung khua ah kan hawi dawt mi hna he dong loin Pathian thangṭhat nak hla kan sa zungzal lai. Ngaihchiat sifah rethei um ti lai lo. Fek tein dir usih, teinak tiang kal chin lengmang usih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, bia kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Lunglawmnak tampi kan ngei. Siahcun Khrihfabu sinah tlawmte lawmbia vun chim ta ka duh. Nihin ni tiang Bawipa nih a kan zaangfah, Bawipa nih a kan umpi. Biakinn ah pum kho hna hlah hmanh usilaw online tein pumnak kan tuah i cu a kan tuahpiaktu rianṭuantu vialte cungah kan lung aa lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh i cu chungah caan a kan hmanpiaktu vialte cung zongah khan kan i lawm ti kha lawmbia ka chim i cu lawng si loin Khrihfa upa zong Tei anmah i atu tiang Khrihfabu cheuhra cheukhat chiah a duhmi tete inn kip ah khawl in tutiang dongcat lo tein rian an ṭuanmi cungah Khrihfa upa cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh. Cu lawng si loin hika ah kan fale CE saya sayama te cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih umpi hna i kan hnuzar in online tein kan fale he muihmuh tein kan i pehtlaihnak a cat sual lai. Pathian bia ah an chambau sual lai tiah can tampi lakin le rethei ngai in CE sasama te zong nih cawnnak an kan tuahpiak ṭhan ca zongah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Culawng siloin zarpi zan zong pumnak tutiang kan tuah khawh i Khrihfabu vialte caan a hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha lawmbia vun chim ṭhan kan duh. Cun lawmbia chim lawng si loin zeikhom sisehlaw biakinn ah pum a ngah rih lo caah mah tete in hmaizar zong hika mun in caan kan hmang ko hna lai. Zeikhom a si ah tunai ah kan chim cang bantukin a ngaimi sawsawh si loin Bawipa a thangṭhat ve i Bawipa sinah thla a cam vemi si ko hna u si ti kha pakhat ah sawm kan duh hna i kan fale Sunday school zong kha si khawh chungin minute 40 te an tuahmi a si ko caah kaiter khawh zong kha i zuam rih hna u selaw culong saloin zarhpi zan 6 le cheu ah Khrihfabu pumh a si bantukin ho hmanh bau lo tein hmunkhat te ah hla kan chimmi sa ṭi hna u sih, Baibal rel ṭi hna u selaw Khrihfabu ca le ram le miphun ca zong ah khan thlacamnak ngei ṭi zungzal ko hna u sih ti zong kha kan sawm hna. Culong siloin zeikhom a si ah cozahpi nih kan ṭhut kan dir ning kha nawl an ngei an kan suaipiak caah khan Khrihfa cu nawlngeihnak a hmai a saktermi kan si caah aho paoh kha ralring tein lengchuah a nga cang ti kha siloin minung panga an ti zongah khan kan chuah zongah cozah nih dung le dang a tuahmi rulte kha hman khawh i zuam hna u selaw ralring tein fimkhur tein um khawh i zuam zungzal hna u si ti zong kha sawm kan duh hna i culawng cu siloin kanmah mipum kan hmuh lo hmanh ah pakhat le pakhat innpa chakthlang silo le pakhat le pakhat zong kha zeikhom a si ah telephone tal in i chawn cio hna u si, text message ta in na dam maw tiah i chawn cio hna u selaw i bia cio hna u si ti zong kha hika hmun in sawm kan duhmi hna a si. Cu vial cu kan thawngthan khawh seselaw a dang herhmi hna dang hna kan ngeih ahcun a hnu zongah kan than than te lai. Atu cu thangṭhatnak in kan caan kan pe rih lai i ka hin Stanley Jesuh Khrih min in kan sawm. Hawi nih Bawipa ṭha an ti, lawmhbia chim hi an in thangṭhat. Siseh kei ka nun ah cu lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu a thlacam hlawhtling. Ṭha chin rel in zanlei ni a liam. Siseh kei ka nunnak hlawhtlinnak ka um ve lo. Ka ruahchannak a dong tiang rawhnak tong hmanh hi ka thazaang nih a cal lo tiang tuar hmanh hi ka ca zumtlak bawi na sinak ai thleng lo ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo na biakam bang ka pawng ah zungzal na um cang. A caan ah harnak ruah sur lai, a caan ah hlawtnak nih a tlang lai. Siseh zei thil hmanh a zungzal in a hmun lai lo. Dang cu rawhnak kan phan i lei. pe hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak a dawm tiang rawnak tong hmanh hi ka thazaang nih a cal lo tiang tuar hmanh hi ka ca zumhtlak bawi na sinak ai thleng lo ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo na biakam bang ka pawngah zungzal na um cang. Ka ruahchannak a dong tiang rawnak tong hmanh ning ka thazaang nih cal lo tiang tuar hmanh ning ka ca zumhtlak bawi na sinak ai thleng lo ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah zei thil ko tlung seh ka chim lai amen zei thil ko tlung seh ka chim lai amen Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih a salpa hmang chin ko seh. Siahcun kan chaw Pathian sinah kan pek hna lai. Bawipa Pathian na kan dawtnak hi kan caah a thuk i a sang tuk hringhran ko. Maw Pathian na kan dawtnak kha kan zungah a liam in a liamter i tuding caan Bawipa na tlang thiang zongah ka Pathian kan nunnak na kan zua i ti le rawl in na kan cawm i kan duh kan herhmi na kan pek lawng si loin Maw Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak ding caan ṭha zong na kan pek i na kan pekmi chaw le va in nangmah sinah Bawipa chuah ṭhanpi khawhnak le Bawipa pek ṭhan khawhnak zong na kan pek caah na sinah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Maw Pathian tuzing caan ah cheuhra cheukhat cu nangmah sinin kan hmumi a si. Bawipa nangmah ta a si ti thei in na sinah cheuhra cheukhat a ra pumi vialte an cungah a dong lomi na van thluachuah na vawlei thluachuah tlung ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si loin nangmah sinah lawmhnak he chaw le va a pemi Bawipa thawhlawm vialte a petu nunnak cung zongah a dong lomi na thluachuahnak tlung ko seh. Kan Pathian cuticun na kan pek ciami chaw le va na sinah kan rak putmi hi nangmah rianṭuannak ding caah le na sunparnak le na lianngannak ding caah nangmah nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko ti zong na sinah thla kan cam. Culawng saloin maw Bawipa nih tinte kan tuah kan ṭuannak kan kawlhawlnak ceu ah nangmah Thiang Thlarau in kan umpi law zeitik hmanh ah a dong a cat lomi na thluachuahnak he nifatin te chungkhar kip Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko ti zong kha na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian cu lawng si loin tuzing caan ah kai na salpa nih Khrihfabu le kan ram le kan miphun ca zong ah thla ka cam. Bawipa, Khrihfabu chungin theinak ngaihchiatnak hruar vansannak chungin nangmah nih na kan khamchuah i damlonak chung zong in damnak na kan pek caah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Maw Pathian minung kan si caah vawlei nih a chuahpimi damlonak in taksa a dam lomi vialte zong tuzing caan thengte ah Jesuh na min in damnak pe ko hna law damnak hmu ko hna seh tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa cu lawng si loin thinlung thlarau a dam lomi vialte nangmah nih damnak kan pe law ṭhawnnak kan pe law nangmah sinah lawmnak he lam kan hruai ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Pathian Khrihfabu hi biakinn ah hmunkhat te a tawn in Bawipa nangmah in thangṭhat kho hna hlah hmanh u selaw a lang patlang in kanmah le hmun cio tein Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak zong hi thluachuahnak kan pe chin law maw Bawipa hi caan ṭha lak in nangmah lei ah thazaang dernak le nangmah lei ah hnuthawnnak Bawipa a si lo nak hnga ding caah Pathian kan nun hmun cio ah nangmah thiang thlarau in kan umpi law AZPC Khrihfabu dihlak thiang thlarau in a khatmi na bia a duhmi nangmah thangṭhat a duh i nangmah Bawipa na sin thlacam a duhmi zumtu kan siter ko ti zong hi upa bik in ngakchia bik tiang kan nunnak hi nangmah sunparnak ah cang ko seh tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Khrihfabu nih kan timhtuahmi vialte saduhthah kan ngeimi vialte zong hi maw Pathian nangmah thawngin a caan le a ni a pitlin tikah baw Bawipa thlaw kan chuahpiak law Bawipa hlawhtlinnak kan pe ko tiah na sinah thla kan cam. Kan mission rianṭuannak ah siseh, kan building kong zong ah siseh, Pathian nangmah nih thlaw kan chuahpiak law Pathian nangmah nih Bawipa, aw ka Pathian hlawhtlinnak kan pe ko ti zong kha na sinah thla kan cam. Kan Pathian, kan Khrihfabu lawng si loin kan ram pumpi ca zong ah thla kan cam. Pathian kan ram nangmah nih na zohkhenh i nini tiang lam na hruai thlaw na chuah i kan ram uktu hna le zohkhenhtu hna le na rianṭuantu vialte kha nangmah nih thluachuahnak pe chin hna law a daimi ram nangmah an theitu le nangmah an zumtu le nangmah an hngaltu ram siselaw Bawipa chung ummi minung le zeizong vialte nih nangmah sunparnak kan langhter khawh nakhnga kan ram hruaitu hna kan ram uktu hna nawlngeitu hna tawlreltu vialte hna an khuakhannak an lairelnak vialte zong hi nangmah duhning in thluachuahnak pe ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa vawlei pumpi ca zong ah thla kan cam. Hi vawlei hi nangmah ta a si i a chung ummi minung saram zeizong vialte hi nangmah sunparnak ding ca ser kan si bantukin maw Pathian vawlei pumpi ah nangmah daihnak um ko seh. Nangmah na ngamnak um ko seh. A chung ummi mi vialte nih na dawtnak kan hngal i Bawipa na thluachuah kan rel thiam i Sertu Pathian nangmah kha kan in theih i nangmah an thangṭhattu kan si khawh nakhnga vawlei pumpi hi na daihnak, na hnangamnak, na lawmnak tlung ko seh ti zong na sinah thla kan cam i ram uktu hna le ram hruaitu hna le Khuakhang laireltu vialte hna zong nangmah nih thluachuahnak pe chin law leikhun in tulio caan ah maw Bawipa COVID-19 ruangah Bawipa lungrethei in ummi vansang in ummi vialte zong nangmah nih damnak pe hna law ṭhawnnak pe hna law luatnak pe ko hna tiah na sinah thla kan cam i tulio ah tlung cuahmah mi rai zong hi Bawipa Pathian nangmah na hna a tlak ahcun Bawipa aw lo cang selaw thi cang selaw minung cungah rian ṭuan kho loin nangmah nih na kan tlaihpiak cang ko ti zong na sinah thla kan cam i hi donak ding ah rian a ṭuantu vialte kan Pathian Aw ka Pathian, na fale vialte cungah na fimthiamnak tlung selaw, maw Bawipa, na sunparnak lang ko seh, hlawhtlinnak kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian, culawng siloin maw Bawipa kan rian ṭuanṭi hawi, maw Pathian kan Kawlrampi, Bawipa ka Pathian na thawngthan a nawr cuahmah mi Sa David la ca zong ah hika hmun in thla kan cam. Kan Pathian na salpa kan Kawlram ceuter dingah na hmanmi na fal a si. Sihmanhsehlaw tu ahcun thonginn chungah um. Ka Pathian nangmah nih hmang chinchin ko, nangmah nih umpi ko, nangmah nih dirpi ko. Ka Pathian vawlei mi hna kut in a rau hlan a Bawipa nangmah thongin luatnak hmu ko seh ti zong na sinah thla kan cam. Cuticun maw Bawipa vawlei pumpi ah na bia na thawngṭha a phuang i a aupi ka Pathian na bia kar khawh nakhnga rianṭuantu vialte zong thluachuahnak pe hna law vawlei mi vialte kan dihlak nih Bawipa na kan khamhnak na kan dawtnak kha kan theih i Bawi cucun maw Bawipa vawlei ah hin daihnak le hnangamnak he nangmah zumbu i khua kan sak khawh nakhnga nangmah nih na fale rianṭuantu vialte thluachuahnak pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian, kei na salpa, minung ka si, ka hmurka nih a tlin khawh lomi, ka leidang nih a tlin khawh lomi, kan Khrihfabu caah siseh, zumtu vialte caah siseh, kan ram caah siseh, vawlei pumpi caah ka thlacamnak hi ka theipiak law, nangmah tu nih a ṭha bikin thluachuahnak kan pekpiak ko ti hi thihnak a teitu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sin a thla kan cam Jehovah kan Pathian. Amen. Lunglawmnak tampi kan ngei. Kan thlacamnak a kan ngei piaktu Bawipa min thangṭha ko seh. Tucu thawngṭha lei ah kan kal cang lai i a salpa Reverend Kham Cung thawngṭha chim dingin kan sawm cang lai. Amah nih caan a vun lak lai. Jesuh Khrih min in kan sawm. Harnak caan taktak a simi Khrihfa kan caah kan man hna chan ah kan ton bal rih lomi i pum khawh lonak caan hi minung nih kan ruah ban lomi in a hlei in Khrihfa kan cungah a tlungmi a si. Hi harnak caan kan timi ah tuzing bantukin Bawipa nih ama thangṭhat ṭi kho ding in amah bia le hla in thazaang i lak ṭi kho ding in caan ṭha a kan pek i hi bantuk a sunglawi tukmi program a kan serpiakmi kan Pathian amin a zungzal in thangṭhat ko seh. Amen. Hi Pathian thangṭhatnak hmun ah hika hmun te ah ra khomi kannih unau rual si hna usih. Cun kan Khrihfabu simi AGPC Khrihfabu si hna usih. Cun hmunkip kakip in kan rianṭuan hawi hna, kan zumtu hawi hna, kan Lai miphun hawi hna, kan Zo miphun phun hna, kan Zo miphun hawi hna online in nun a kan hrawmtu, thangṭhatnak a kan hrawmtu nan dihlak cungah Pathian nih a thar in chuanak in pe ko hna seh. Hi bantukin Pathian thawngṭha he in thazaang i pek khawhnak ding caah caan a ka petu kan pastor le kan rianṭuan hawi nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. Pathian nih nan rianṭuan ah thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Nihin ah kan ruahṭi dingmi Bible cang hi pakhat te lawng ka rel lai i a dang cu chapchih hau ahcun kan chim pah in kan chapchih te lai. Ka rel dingmi cu pakhat lawng si lai. Ka rel dingmi cu Isaiah dal 14 cang 13 in si lai. Cang 13 le cang 15 nak tiang kha a si lai. Isaiah a ngan 14 a hme 13 in 14 kar 15 tiang si lai. Vancung i hung kai i a sang bikmi arfi nak sang i na bawi ṭhutdan hung chia cu na rak i zuam. Chaklei i a ummi tlang Pathian hna an i pumnak tlang ah khan siangpahrang bantukin ka ṭhu lai tiah naa ruah. Khuadawm cungah khin ka kai lai i cungnung bik bantuk ka si lai, na ti. Asinain cu nemmam cu si loin mithi khua a tawne bik tu ah na tla ai. Kawl Baibal le Lai Baibal kha kom in a tawinak tein langhter ka duhmi cu a pakhatnak ah hin van ah ka kai lai. A pahnihnak ah arfi hna cungah bawi ṭhutdan ka chia lai. A pathumnak ah hin siangpahrang bantuk in ka ṭhu lai. A palinak ah hin khuadawm cungah ka kai lai. A panganak ah hin cungnung bik bantuk ka si lai. Hi panga ka si lai, ka si lai, ka si lai, ka kai lai, cungah ka um lai timi panga hi um. Mirang holh cun ai, ai, ai a ti caah keimah, keimah nih Lai holh hman in keimah timi hman kha nakin ka lungtling deuhmi cu keimah bik tinak kha a si i ai timi panga kha a langter. Cucaah cun ni thaizing caan ah tlangtar in ka duhmi cu ai panga zawtnak si lo ahcun keimah timi panga zawtnak timi hi chim ka duh i cu zawtnak a damtertu ding kan Baibal zong kha langter chih ka duhmi a si. Pathian cu a thiangmi pa a si caah a min ah Pathian ti a si. Cun cu Pathian nih cun thil a ser tikah hin a sermi vialte kha a ṭha tiah Genesis dal khat cang 30 le cang khat ah khin a langter. Hi lio caan ah hin no demons, no evil angels, mah lio caan ah hin khuachia timi, Satan timi, a thiang lomi ti bantuk vanmi hi an um lo. A tuahmi a ṭhami lawngte kha a rak si dih. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ṭha a ti komi kha Eve Adam sinah rul a rat a rat tikah Satan nih a hmanmi rul nih khan a hlen hna hnu in thingthei an ei. Cu lawng si lo, anmah an fa lila Kain nih a naupa Abel kha a thah. Cun sualnak kha a kar chin lengmang i a ra lengmang tikah zeidah um ti ahcun minung hna ṭhalonak hna kha vanmi hna le vawlei mi hna an i ṭhi-umnak te hna kha a vun um tikah Genesis pasarih ahcun Pathian nih aw ka tuahmi hi a ṭha ko tiah ka tuahmi hi kaa ngaihchih tiah Pathian kha ngaihchia ngaingai. Cun vawlei ka ti in a thianter a ṭawl tikah an thi dih Noah chungkhar minung pariat kha an tang. Cu Noah chungkhar nih zeidah an tuah hoi ti ahcun inn sangpi kan sak lai i vawlei cungah hin kan thang kan i chuah lai. A sang bik ah kan i chiah lai. Min thannak kan co lai i min ṭhatnak kan hmu lai i vawlei cungah minthang kan si lai timi lungput ruahnak an ngei caah Genesis 17 ahcun Pathian nih an hawl kha dangter hna i Babel innsang timi thangchuahnak an timi porhlawnak an timi kha Pathian nih a hlopiak hna. Sihmanhsehlaw Genesis 12 ahcun vawlei mi kan hlon ding kha a sia a rem lo caah dawnak Pathian a sinak a langter caah Abraham kha au ṭhan i thluachuah tampi kan pek lai tiah bia a kamh. Abraham nih Isak hrin, Isak nih Esau le Jakob hna a hrin hna tikah unau hna an an nu paw chungin i rem lo ci in an chuak. An ra tikah Egypt sal hna an tang. A donghnak ah cun Babylon te hna, Egypt te hna, Persia te hna, Greek te hna, a donghnak ah biakam thar Rome tiang khan sal an tang lengmang. Cu lawng si lo Moses kha au i sal zuatnak in a luater hna tikah khan zeidah um hoi ti ahcun Moses nawl a ngai lomi pawl porhlawtnak timi ai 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 keimah a sang bik ah timi khuachia Lucifer bantukin ruahnak a kengmi Moses dotu hna Korah le hawile pawl kha party pawl khan chuak ciammam i Moses an do caah Pathian nih vawlei a dawlter hna. Cu vawlei tuanbia zongah um lem lomi kan Baibal zongah khuaruahhar taktak thil pakhat simi cu Moses a dotu Korah le hawile pawl kha vawlei nih a dawl hna timi kha kan hmuhmi a si. Cu lawng cu za lo zeidah peh rih ti ahcun Rai phun zakip in David sinah a tlunter. Cun amah Moses, Moses lio lila zongah khan cu lawng a si rih lo. Rul a cukter ciammam rul cu hma in mi tampi khan thi. Cu nan dam khawhnak ding ah zeidah tuah ṭhan ding a hau tiah Pathian nih Moses kha Dar dar kha dar sen kha rul ah ser law tar piak hna. Rul a cuk i hma in mi vialte kha cu rul cu dar in sermi dar rul kha an zoh ahcun an dam lai tiah Moses sinah dar rul kha tarter i a zomi kha an dam taktak. I Johan pathum hna zong a langhter ṭhanmi kha si. Ramlak rul tar zomi damnak an hmu bangin Bawi Jesuh kha an zo zungzal nunnak ca timi kha a si. I khat khan David chan hna zongah raina pulnak ti bantuk kha tampi kha harnak kha a tlung ṭhiamṭhiam. Cun Israel mi hna zong kha Moses nih a hruai hna, cun Joshua nih a hruai hna, mah hnu kha biaceihtu timi judges timi pawl nih khan an hruai hna. Cu hnu cun Saul te hna, David, Solomon te hna kha anmah pa farual kan ti lai mu, anmah siangpahrang pathum kha Mirang nih cun United Kingdoms an ti hna i Saul nih kum 40, David nih kum 40, Solomon kum 40, 120 kha anmah nih khan an uk hna. I kan Bible lei ah kan kir ahcun kan Bible biakam hlun ah hin a Hebrew nih cun Torah timi le Ketubim timi le Nabim timi kha Torah timi cu nawlbia cauk Genesis Deuteronomy tiang ka si cun tuanbia cauk vialte kha historical books timi kha Ketubim timi cu an si. Cun prophet cauk hna kha Nabim timi prophet cauk kha prophetical books kha an si. I cu chung in thaizing caan ah hin Isaiah 14 13 14 thengmang ka laknak cu vawlei porhlawtnak hi anmah chan lawng si loin nihin kan chan zong ah um i hmailei chan tiang zong ah um rih dingmi si caah hi he aa pehtlaimi le nihin ah kan ton cuahmah mi tlangrai zawtnak kong he pehtlai in tahchunhnak tete kha chim kan i zuam lai i Bible nih zei hi dah zawtnak a si, Bible nih zei hi dah damnak a si tiah a langhtermi te kha chim phuan ka duh ve mi si. I India le ummi kan unau hna nih an chim tawnmi cu kan holh nih a tlin lomi cu mi holh daw kan cawi lai an ti. Cun Lai Lai Hakha holh in cun mi holh i hlan ta ning law tiah hlan kan ti. Cun a cheu nih mi holh kan holh si lomi kan hmanmi cu mi holh daw kan cawi an ti. A her ahcun Mirang holh si zongah Kawl holh si zongah Zophei holh si zong Lai holh si zongah kan duhmi holh te kha do ka cawi ve lai timi zong kha hika hmun in langhter ka duhmi a si. Porhlawnak si ai timi keimah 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 bik timi ai panga kha zumtu na thlarau kan zawnnak ca i COVID in symptom an ti bantukin lekhna thlarau kan zawn ah lekhna hi um ve. Atu nai zawtnak nih cun COVID na zawt si ahcun na tak lin lai, na hrawm fak lai, na khuh na khuh lai, cun na lu fak lai, cun na thaw a pit lai, na dam lo na thi lai timi ka si ko. Cu ve bantukin Satan nih aa porhlawtnak cu van ah ka kai lai, afi cungah bawi ṭhutdan ka chiah lai, siangpahrang bantukin ka ṭhu lai, khuadawm chung, chung khuadawm cungah ka kai lai, ka kai lai, cungnung bik bantuk ka si lai tiah symptom hi panga te kha langter ka duh ve mi si. A thianmi Pathian nih a sermi ah khan a thiang lomi Lucifer a ra tikah Eve le Adam chan in nihin tiang le hmailei chan tiang hi hi porhlawnak si lo ahcun hi keimah bik tinak si lo ahcun hi mah le mah sang bik ah i chiahnak kanmah Zophek holh ahcun a palai na mah le mah palai na mah le mah a cui sang na mah le mah a sang chai le chia na ka sing chai ka thai chai ta na mah le mah i sang i cawisannak kha a um peng ding a si caah zumtu Khrihfa mi hna nih hihi te kan Bible nih zeitindah ti i zeitindah a kan fianter timi kha langter ka duhmi si. Zeitluk in dah kan i porhlaw cang ti ahcun kan i thei lo kar te kan i porhlawnak pakhat te Prophet timi hi kan Bible a um. Tlangbawi timi um. Biakam hlun in ni a ummi si. Nihin tiang zongah a um tiah mi nih ruahmi si. Prophet timi cu minung nih minu mipa kha a thim i hi ka bia hi vawlei mi hna sinah va chim tiah Pathian nih palai a thlahmi ka si. Tuchan holh in kan leh ahcun cun tlangbawi timi cu aw nang hi kan nu si law kan pa si law kan sualnak le kan ṭhatlonak vialte hi kan Pathian sinah kan nawlpiak tiah vawlei le nih an thimmi khi tlangbawi an si. Ka chim duhmi Cu profet cu minung thimmi si lo. Profet cu Pathian thimmi si ko nain nihin Khrihfa kan ram ah hmun tampi ahcun profet tiang hi minung nih kan thim hna. Cucu i porhlawt phunkhat a si. Zeicahtiah Pathian a ṭuanvo, Pathian a ṭhutdan, asilo cu Pathian a nawlngeihnak kha kan chuh ve a si. Keimah ka thlacamnak tu lio zawtnak COVID-19 i coronavirus zawtnak i keimah ka thlacamnak toite ka chim lai. Bawipa, hi zawtnak hi vawlei siibawi hna hmanh in damter sawh hlah. Zeicahtiah vawlei mi nih kan i porhlaw tuk cang i hi si hi kan ser khawh i kan dam si ahcun nangmah zei ah kan i rel lo chinchin lai caah hi vawlei mi nih hi damnak si an tuah khawh hlan ah hin nangmah nih hi si hi zawtnak hi ṭianter law thianter law damter ko ti hi kei cu ka thlacamnak a si. Cucu keimah ka thlacamnak taktak si. Zeicahtiah atu zawtnak hi hlan ah hin zawtnak tampi vawlei tuanbia ummi si. I nai bik ah Ebola te hna, SARS timi te hna um. Cun hlan lio chan ah ngal io ti bantuk hna, ki pul te hna minung tampi thinak kha um. I atu hi a thar bikmi tu, tu COVID-19 hi si. Cucaah cun hi zong ah hin minung kan porhlawtnak hi Pathian nih Amah sunparnak caah hman a duhmi a si kho ahcun a tuah khawhmi a si. Zeicahtiah ahcun atu tiang hi vawlei cungah rum bik a thiam bik kan timi hna America zong nih an hriammi hi zawn kan tei kho lo. An zual le lam vawlei cungah zual bik an si. Anmah Tuluk lila zong nih an ram in a thawkmi si an kham kho hlei lo. I cucaah cun hi zawtnak a kham khotu hi ahodah si damter khotu a si timi hi Pathian a sinak tu Pathian hi damtertu bawi na sinak hi vawlei cungah langter law vawlei mi nih damnak si an tuah hlan ah hin nangmah nih damter ko law thianter ko law hi zawn hi ṭianter ko timi hi keimah ka thlacamnak a sinak kha chim ka duhmi si. Cu kan Bible lei ah lut ṭhan hna usih law hi atu zawnnak bantuk in minung nih kan i porhlawtnak tete kha tawite in langhter ka duhmi si. Pathian bia kan chim pah in keimah telin Pathian bia bia kan chim pah in siseh Pathian hla kan sa pah in siseh minung kan thinlung hi a zer tukmi Isaiah 17 ning kan chim ahcun dam khawh ti loin a zermi a zawmi minung thinlung si caah mi tampi cu thawngṭha kan chim pah in cun hla kan sak pah zong in thla kan cam pah zong in a tampi porhlawtnak silo ahcun mah le mah Pathian sunparnak pek loin kan pe aa pe khomi minung tampi kan um timi hi kan pawngkam in a langmi a si. Fiang bia kan hmuhmi cu online chan si caah online ah kan ṭhu dir ning hna kha kan i hmu cio ko lai. I thangṭhat cu ṭha ṭhimṭhim. Pathian thawngṭha bia aupi zong ṭha ṭhiamṭhiam, thezang i pek zong ṭha ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw hi kan aupi lio Pathian bia kan aupi kan ti i Pathian la kan sa kan ti Pathian sin thla kan cam kan ti lio ah hin teh kanmah lei kanmah nih kan theih bik lai. Kan nunnak taktak kan lungput ning taktak te khoika dah um? Pathian hmai ah hansong silo ahcun tayo song asilo ahcun mi hmuhnak dingah mi nih a ṭha a rem tiah mi zohnak dingah a si sual ahcun cucu a si ti lomi si. Cucaah cun Proverb 11 phungthluk 11 pahnih James 4 paruk ahcun Pathian nih aa porhlawmi cu a do hna i mi toi ah aa dormi cu a zohkhenh hna ti. Cucaah cu Pathian bia kan aupi bu la kan sa bu zong ah hin Khrihfa mi nih hin kan i porhlawtnak a si lo kan ruamkainak a si lo ahcun keimah timi thinlung hi kan ngei sual maw timi hi thazaang i lak dingah ka duhmi si. A pahnihnak ah a lang rihmi cu Laimi nih zu din a ṭha lo tiah kan pa le pawl, pa pawl, tlangval pawl kha sual kan puh hna nain zu tluk in a suah ve ko rua tiah ka hmuhmi pakhat cu Facebook si. Facebook ca kan thla ti kan thlami vialte kha zoh u law comment kan pekmi vialte kha zoh u law Laica ṭial i cafang ngan le cafang hme ṭial ding hmanh a thei huaha lomi nih kan ralṭhat ning le mi kan comment hna ning le Facebook in mi kan ngam hna ning kan ralṭhat ning khi zoh tu hmanh usih. Cu ti in ti kha tampi ka chim lai lo. Cucaah cun Judy nih buainak a chuahter bantukin Facebook nih buainak a chuahter ve ko si ahcun kan hman liomi a ṭha kan timi hi kan caah hin tufornak si lo ahcun porhlawnak a si lo ahcun ruamkainak a si khomi si. Mi nun a cawmtu si maw kan thlahmi hi mi lung a fiam a fiantertu si maw mi lung a fimtertu si maw mi caah bawmtu si maw timi hi biatak te kan ruah lo ahcun kan Facebook hmanmi zong hi zu din he aa khat lai. Mirang nih zuan din tikah tu Europe te hna Mirang America te hna Australia te hna Mirang holh a hmangmi Mirang ti ko sih. Mirang timi cu Lai le kan um lio cu Mirang cu vanmi tluk an chia hna. Sinain ram kan phan tikah Mirang timi kan zeimawzat kan thei hna. An zu din ning te kha ta chun pakhat te ka lak lai. Ninga zan ah weekend an ti i nikhat ni ninga tiang rian ṭuan tikah weekend an ti i zarte ni cu rian ṭuan si lo ca tlaipi kan tho te lai an ti. Ninga zan te innpa maw hawikom maw hmunkhat te an ṭhuṭi hna i ṭha tein zu hna an din. An chimmi cu bia an ruah na saduhthah na bia an ruah an rian kong maw cun nungak tlangval kong an duhmi paoh ka capo hna an sa in na ruah i ṭha te an dih. An dih tikah zu ka rit ahcun motor mong ṭha lai lo caah tiah Uber te hna, taxi te hna, bus te hna an kai inn ah ṭha te an ṭin i inn ah ṭha te an i an i din. Kanmah Laimi tu cu nikha zan i ninga zan tiang kha cheu cu kan ding i kan din tik zong ah hin cu bantuk saduhthahnak bia hawi kong he i rua cu a hla tuk rih. Kan dawt tukmi kan nupi le hna, kan fale hna hmanh ah bia kan chimmi kha a luan ciami kum nga dan i bia zarte zan i bia ni ka chimmi te khi cu ka lungtling bak lo. A luan ciami piatana hmang kha khoih ṭhan le kawl ṭhan le hmu ṭhan research tuah ṭhan ka di timi cu nih cun zeidah chuahpi kan ti ahcun innchungkhar ah nuam lonak taktak kha chuahpi mi si. Cu ve bantukin Facebook kan hmanmi ah kan post mi tete comment kan pekmi te hna Bible a cawngmi nih a kum tampi an cawn ve mi a cawng bal lomi Laica te lawng dawh ṭha van bi a lehmi te a rel khomi kan duh comment kan pekmi hna ka zoh tikah hin ka khuaruah har. Uico cu pawpi si zong chiandeih si zong ah tiva ral i an hmumi paoh cu a bauh hna. Sile cu pawpi le chiandeih kha ti a ra lio i uico umnak lei ah a rat si ahcun uico cu bauh nemmam inn cungah ka inn chungah lut inn chung man si lo ihkhun tang ah lut rih. Ka chim duhmi cu khatluk uico nih chene le pawpi hmah a ngam i a bo hna bantukin zeitluk na ṭhat na lonak lei in porhlawtnak lei in kan ral ṭha cang timi kha chim ka duhmi si. Pathian hna kan tla lai maw porhlawtnak kong ah hin timi hi langhter ka duhmi si. Cun COVID-19 lio ah hin Khrihfa kan bia le kan hla kan caan hman ning le kan tuah dingmi kong he pehtlai in langhter ka duhmi pakhat um. Tuzing hi keimah tel in Khrihfami cu kan pulpit tein thawngṭha kan chim. Hmun kip ka kip in kan siaremnak in thawngṭha kan chim, hla kan sak. A ṭha tuk ka ti. Cu nakin a ṭha deuh rua ka timi ka hmuhmi ka khuaruah a har i ka nu na rian a ṭuan taktak ka timi pakhat ka chim lai. Ramdang ka chim lai lo, vawlei cungah sifah bikmi ram Kawlram ah Khrihfa a si lomi kan unau hna Kawl nih prahita an ti i Mizo pawl nih tlawmngai an ti i kanmah nih mihar bawm kan ti i mihar bawm ding i nun aa pemi hna nungak tlangval le prahita kha ban tlawmngai na bu ka hmun hna tikah khin ka ngaihchia. Khrihfabu hi pulpit in thawngṭha kan chim lengmang lai i thla kan sak lengmang lai i thla kan cam lengmang lai i khi mi nih an mi nih minung ah an ruat ti lomi hna zei an rel ti lomi hna umnak ngei lomi hna eidin ngei lomi hna matlamtlin lo hna tiharo ṭhan mi a thi cuahmah dingmi hna an sin an va kal i chiti te an pek hna rawl hna an ei bal lomi hotel i sa tho bu tho te kha an va pek hna phaisa an va pek chih hna Hi ka ruah ah cun atu hi Khrihfa nih pulpit le silo ahcun biakinn in silo ahcun thawngṭha kan ṭhumhmun kan chimmi hi atu chan ah Jesuh Khrih ra selaw Jesuh vawlei ah ra lai lo. Loudspeaker ngan pipi a ser lai i vancung in kham a duhmi vialte ka sin ah ra u law kham nan si lai ti au men lai dah ka ti. Sina Jesuh si lo. Vawlei thengmang te mah pumpak a ra. Vawlei sawsawh ah bawi inn zong a si lo, caw inn ah a ra. Caw inn ah a ra lawng si lo, nuhmei ngakṭah hna sinah hi prahita timi nun bawm rian kha a ṭuan. Cu lawng za lo, misual kan ai vailam lila vailam cung bak ah misual kan ai ah a thi. A nunnak in Jesuh Khrih thawngṭha a chim lio ah Khrihfa mi tampi nih kan kaa lawng in kan chim la, kan chim dingmi hi hi kong he pehtlai Khrihfa vialte nih Khrihfabu kim nih khoika hmun ah khoika mi kha zeitindah ummi dah kan bawm hna rian kan ṭuan ve awk a si lo maw? Kan pumpai kan ṭuan khawh lo zongah a nganpi kan ṭuan khawh lo zongah zeimawzat ta Khrihfa nih kan ṭuan lo ve lomi cu hi si hi ruangah hin Khrihfa a nei in zum lotu kan timi hna an hmai ka khap hna lo. Si COVID-19 ruang kan mah zong nih zeimawzat kan ṭuan khawh ve lo maw hmun kip ka kip ummi Ngakṭah zeimawzat kan bawmh hna Khrihfabu nih mission zeimawzat kan thlah hna. Ngah ngai lo ahcun kan thlahmi Kawlram i missionary an lak kha cu ting hnih ting thum tam bik si i thlakhat ah dollar zahnih zathum cu tam lem lo. Kan rianṭuanmi hi. Cucaah cu atu COVID-19 lio ah hin Khrihfabu nih kan tuah dingmi ah hin kan tlawh sual hnga maw timi hi ka thinlung ah um. Khrihfami le Laimi si lo ahcun community dangdang nih cun a harmi nan um maw, a retheimi nan um maw, thong kan than u law, ca ra ṭial u law, min ra thu u law, form ra phi u law timi tampi um. Kawlram i prahita ṭuanmi hna kha bantuk an um lo. Khoika dah kha bantuk rawl e um lo a ngei lomi hna. Khoika thingkung tang ah an um. Khoika lampong ah dah an um timi an kal hnawh hna lio ah kan ni te khoika dah kan um timi hi langhter ka duh ngaimi a si. Zumtu kan sinak hi kan lungput in siseh, kan tuahsernak in siseh, kan hmurka in siseh, kan mithmai in siseh, kan langhter ve ding hi Jesuh Khrih nih nun a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun Matthai 11 28 ah learn of me ka nawl hi cawn u a zei nawl kan cawn lai ke cu nunnem le mitoi dor ka si caah ka dawl hi cawn u ti. Satan cu a cungah ka kai lai cukam nun ka ṭhu lai siangpahrang ka si lai bawi ka si lai ka si lai timi panga a chim i khoi ka dah um mithi khua a tawne bik ah tla. Biatham 20 kan zoh tikah hmailei zongah bawṭum le pit khi a tangah tannak um ti lomi a khor a ong le lengmang i a dong ti lomi khor chungah mei tili chungah tla lai ti a tla rih ko lai. Satan hmun cu cu si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih tu cu nawlngaihnak lampi kha thi tiang in a zulh vailam cung thihnak kha. Cucaah cun vawlei cung ummi vawlei tang ummi vialte nih Pathian kan Pa sunparnak caah le Jesuh Khrih upanak caah min cungnung bik an pek lai i Jesuh Khrih cu Bawipa a si an ti lai ti. Toidor nun nih cungah cawisannak a chuahpi i porhlawtnak nih ruamkainak nih tangah thlaknak kha a chuahpi timi hi kan Baibal nih kan cawnpiakmi a si. Pakhat te ka langhter rih lai. Kan Baibal ah Tayosong timi cu ming timi mingta pawl nih si kan Laiholh in ka pu zei Tayosong timi khi lemcang ti khi si ko ti oh lemcang tuan Tayosong Tayosong timi cu a si taktak lomi kha mi nih a si taktak mi a cohlan hna sehlaw zo hna sehlaw timi kha si ko. Cu cu Korea zalam pawl hna Titanic tingbawl tuanbia te hna kha hlan lio um lio mi camera hna an hman hlan a ummi zong kha an tuah ṭhan i dawte an tuah. Kha ve bantukin kan Bible ah hin kha bantuk thlacam bu zong in teo song kha um. Rawl u zong in teo song kha um. Cu pawl a umnak cu khoika dah a um ti ahcun Isaiah 58 pathum panga a khan ummi si. Zeicahtiah rawl nan ul pah ah pei mi nan hrem hna i santlai lo hna nan serhsat cu an hngawngkua kha khiakpiak u law sal hna kha luatter hna u timi kha rawh ulnak kong ah a toi kho chung kan hmumi si. Cucu kan Baibal ah langsar in a ummi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a duh lo taktakmi cu aa daw tuk na a duh lomi cu zeidah a si? Judah Iskariot nih tayosong thiam taktak in kan Bawipa Jesuh Khrih kha a kiss a hnamh. Jesuh a nuam tuk ding sinain Jesuh nih na tuah dingmi ka tuah ko zei ruang ah dah na rak ka hnamh na tuah dingmi ka tuah ko ti. Judah Iskariot nih aa timi cu tlaihter ka si nain kiss kha na hnam ka si lo. Khrihfa cucaah cun Khrihfa nih kan tuahmi paoh ah hin kha bantuk porhlawtnak kha aa tel sual cia cu cu ṭihnung bikmi si. Tangriat, tangriat mirang ca ummi cu phungthluk pakhat um. A person who knows nothing is proud. A person who know much is humble. Thiamnak a ngei lomi cu an porhlaw i thiamnak a ngei taktakmi cu ee ti toi ah na dor ee ti. Facang ah khin a tahchun a fa nih a pa hal. Ka pa zeicahtiah khi facang pawl khi vawlei ah thli lak ah an lu te khi an tun i ziah a cheu pawl khi vawlei ah an lu an thlak i a hna lawng ah lang zeitin a si ti a hal tikah ka fa a lu facang cang su khi kha a vui faphal favui faphal favui faphal sacang su ke zoi phet sacang su ka to ke a su ka rai lang tlaka an ho kha lang sihmanhsehlaw a cungah a hna he a lu he a cungah a favui he a langmi cu zei dah si a carmi si ei awk um lomi fahi khi si Cuahcun a pa nih a fa chim maw ka fa cungah a lu na hmu i aa daw taktakmi cungah a lu na favui na hmuhmi hna khi ei awk a um lomi hna dakaw an si. Tangah a favui aa lang lomi a hna lawng aa lang na timi khi ei awk a um taktakmi an si. Khrihfa zumtu taktak kan timi cu hi a cungah lu a langmi hna pawl khi si loin tangah a thlangmi favui ngeimi khan si. A rawl ṭam ti halmi kim nih an ei hna ee ti kha Khi cu tahchunhnak he kan kan Baibal ah langhter ka duhmi a si. A donghnak ah Tizosong a thiam taktakmi an lonak i an i chuahsuan ah fak taktakmi kha langhter ka duhmi a si. Cucu lamkaltu hleikua chungah tlangbawi Skeva timi pa nih fapa pasarih ngei hna. Cu hna nih cun Paul nih Pavua te pakhat aa lak i khuachia a ngeimi hna a ṭhawl piakmi hna an hmuh tikah aw kan i khuachia ṭhawl a thiam vemi pe kan si cu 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 khuachia a tuahmi pa kha kan va ṭhawl piak lai tiah an unau pasarih in an kal i an chimmi cu Paul nih a chimmi Jesuh Khrih min in hi mipa chungin chuak tuah tiah khuachia an ṭhawl tikah khuachia tlaimi pa nih Paul cu ka theih, Jesuh Khrih cu ka theih, nannih zei bantuk mi dah nan si ti kan theih hna lo tiah a vel ciammam hna i Lai Baibal cun an taklawng in a ti ti lo tu ahcun sen Mirang le Kawl nih cun an hma lawng si loin an taklawng in Zophek holh an thlai ka lawng i an thlai ka lawng in an taklawng bak in an tli ti kha kan hmuhmi a si. Ka chim duhmi cu cu tlangbawi Skeva hna hi Paul bantukin an nunnak taktak in Jesuh Khrih aa bochanmi rian a ṭuanmi si loin cu unau pasarih hna tlangbawi fapa hna hi cu Paul nih a zummi kha lakchom in Paul min in tayo a songmi pawl kha lemcang a ṭuanmi pawl an si caah khuachia nih a vel hna timi kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun ni thaizing caan ah hmun kika kip in thawngṭha hrawmmi kan dihlak in hi COVID-19 hi cu a rau hlan ah a ṭian lai, a dih lai i a lo lai. Sihmanhsehlaw atu tiang a si hi an tuah khawh rih lo nakin zungzal in um thai dingmi si lo. Sihmanhsehlaw nihin ah a si um ko nain minung nih kan zawtpi lengmang mi cu hi porhlawtnak hi a si i kan rawl ei ti dinnak ah siseh, cun Pathian bia le hla lila kan hmannak ah siseh, kan tlawn lennak le kan rianṭuannak ah siseh, a um lengmang mi a damter khotu damnak si pakhat a um. Cucu Covid cu taklin hna an taklin hna a Pu Chin Tan Korea sehdiat an ta hna an zawl zawl lo hna cun mask hna na bum hand gel hna hand sanitizer hna an hman i PPE hna zong an hman i sihmanhsehlaw an dam hlei lo bantukin atu kan chim lengmang mi porhlaw zawtnak keima timi sickness disease timi zawtnak eye disease timi cu five eye disease timi a damtertu cu zeidah a si tiah cun toidor nun a si i cu toidor nun cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin a rami nun a si. Ni thaizing chan ah Satan cu Lucifer cu porhlawtnak in tangah thlak si hmanhsehlaw Khrihfa cu toidornak in cungah kai dingmi kan si ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih nun nih a kan cawnpiakmi a si. Kan dihlak caah Pathian nih a thar in suan ah kan pekpiak hram ko seh. Lawmnak tampi ka ngei. Lunglawmnak tampi kan ngei. Thawngṭha kan theimi a ṭha tuk hringhran. A theitu, ngaitu, chimtu kan dihlak Bawipa nih kan nunram ah thluachuahnak pe ko seh. Siahcun hmaizarh khi Pentecost Sunday si lai. Special Sunday a si. Kan calendar ah ummi si. Hmaizarh Sunday, Pentecost Sunday si lai. Suimilam 11 ah kan pum ṭhiamṭhiam ko hna lai i caan a tlaitu ding kha Assistant Pastor Andrew Dawt Cung a si te lai. Cun hla a kan hruaitu kha Mairosana a si te lai i hmaizarh solo a kan sakpiaktu ding Mai Sung Tial a si te lai. Cun kan dihlak special hleice thlacam kha kan nubu president Pi Sui Zer a si te lai. Thawngṭha chimtu Chat Pastor Reverend Tluang Mang a si te lai ti kha hmaizarh kan caan hmannak ding te zong kha tuin vun chim ta ka duhmi a si. Tuzing Bawipa ṭha tuk kanmah lawng si loin kakip hmun kip in a rak kan hrawmtu zumtu unau nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Khrihfabu hna pakhat sawm kan duhmi hna cu Khrihfabu inn dong hi inn 60 le inn hnih inn thum kan si. Online kan i pum hi minung 60 inn 60 nih cun kan view ding hrimhrim khi a si. Mah pin tu ah khin kan fale nungak tlangval nih a dang tein an va view ahcun voikhat kan i pum ah hin 60 hi cu si lo thei lo khi a si. Inn khat ah pakhat cio kha kan view ahcun asinain nihin a rak view khomi hi 46 tiang kha kan tam bik a si. Cucaah cun kan rak i pum le pum lo zong kha hika hmun tein kanmah nih cun kan thei lo nain audio visual lei a tuahmi nih cun an in thei ko hna, an kan thei dih. Cucaah cun zeikhom siah hmaizarh cu kan zapi tein inn khat ah tala khan kan zapi tein view khawh zuam hna usulaw Bawipa thangṭhat khawh i zuam hna usih ti zong kha hika hmun in sawm kan duh hna si. Hi bantuk lio caan ko ah hin Daniel bantuk nun kha nge usulaw inn tein Bawipa hmai a kawl i Bawipa a thangṭhatmi kan si kha a biapi taktakmi a si caah pel lo tein hmaizar zongah i pum rih hna usih ti kha sawm kan duh hna. Lawmnak tampi ka ngei. Kan caan donghnak lei kan kal lai. Kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan khar lai. Tuzing hika hmun in a tlang thiang ser in Bawipa a thangṭhatmi zumtu fanu fapa kan dihlak cungah siseh, langin Bawipa a rak thangṭhat i chungkhar cio ah a rak a pummi Khrihfabu zumtu dihlak cungah siseh, vawlei kakip ah hmunkip in a rak kan hrawmmi zumtu fanu fapa vialte cung zongah zeitik hmanh ah dawtnak a dong bal lomi Pa Pathian a kan dawtnak, a fale thisen in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a zaangfahnak, nifatinte ṭhawnnak le hnangamnak he a kan umpitu Thiang Thlarau umpinak le hawi. hawikomnak hnangamnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Na lawm tuk. Bawipa nih nan dihlak cu an pe ko hna seh.